Kedamtang Arni niphai 21 arni tomon keja pen hemrit kanahokdun Phongjangria havar arat aphan kedamtang Arni niphai 24 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung ahukum ateng pen tin keron ajaimek kedeng. Kedamtang Arni niphai 21 arni ahir ingtangrak tomon arve kejang pen ajok West Karbi Anglong arlo prekjam prekjam alongri arlo hemrit kanahokdun akesung chetong nanglo. Halabangso apor ahut Karbi Anglong Live pen birta kiripdun long ateng ke Umaha, Habepi lapen Chinthong alongri arlo ahir ingtangrak pen tomon kejapon abirta longpon. Laso angbong pen Nokbare alongri angkang Phongjangre a-center along ta hemrit kiru kanahokdun aphai penang an doponlo. Labangso abirta lake achar pen alam kalivek binong. Karbi Anglong Live abirta pen labangso ahavar mate Phongjangre along halabangso arni tongsekot pen birta humridun iklo. Ephongvet atomon keja pen don 40 sose Phongjangre ahavar along hemrit kanahokdun aphai Karbi Anglong Live arideng cheparidengdunlo. Don 40 sose ahemtun kanahokdun aphai ateng pen birta pangdakpon ikdet aphi methang constituency arat akesung keboi alam klardak pen EM Mongol Sing Timung klardak abirta longlo. Bangso pen ajok tongsekot pen Hamren VDC Chairman Mohan Rongphar aphan pinkhat atengsi apor kadure angbong Phongjangre center along tin keron asai kedengpon padopon. Karbi Anglong Live athengno VDC amaiphu Mohan Rongphar alamthe arju iksinang. Bangso Phongjangre area along prai don 44 an bak dak tomon kithi pen ajok tin penu ason dolo. Lasi itum kachinghon nai Hamren MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Mongol Sing Timung alangli bangso Phongjangre arat aphan kachinghon pen ajok damtang labangso tomon kithi pen hemrit kaheno abangphu bangphi atum aphan tin nanglutdunlo. Labangso tin adon tin mane don 20 ahem abangphu bangphi atum aphan bangso atin nanglutdunlo. Lasi patumi si itum EM sir keronji alam do sitame alangli apor kedure pen ajok vangnedetlo. Si pini nelitum aphansi bangso atin nangkeronji aphan nangtoilo, lasi nelitum pini bangso atin keronji aphan non ladak Phongjangre along nangpalilo, lasi non bang ladak ahemrit kaheno atum tame dak tonglo. Lasi alanglitum aphan itum ahin pen bangso atin keronponji aphan si. Hemrit kanahok pen ning keduk ko-an lone akesung angbong Phongjangre arat mate ilitum angjir lamthe isi pen nangkapachinidun alamthe lapuson henlo. Aphrangsi alamthe lake Karbi Anglong Live aphansi kachoro lamthe pajirpon. Lo nelitum Phongjangre arong along pu-an akesung tomon kithi kevang pen kesung ajoine alangli Karbi Anglong Live atum aphan tame tongsekot pen nangkahumri thek apot alangliphan alanglitum aphan ta chorolo. Lapen dak Hamren homosti along alangli chariponbom EM sir akehai alangliphan ta chorore un-e. Lapu-an akesung pen nelitum do athai thak athai avedetji apot ke tingrang nangkerap thek apot alangliphan ta ning theparpiklo. Alangli ta pu-an sose achethe piding suri nang alangliphan ta chorolo. Lasi alangliphan ta non ephrang kevangji ta nangrapbomlang pu ning theparlo. Lasonsi kesung keboidet ahut kacherap henlo ahokpet ajirpolo pu asonsi akleng kethe mandet pen rat akesung along kachini abangphu henlo ahokpet asongja polo pu alamthe Phongjangre ahavar arat atum EM Mongol Sing Timung aphan kachoro lamthe pajirpon. Phongjangre Local Committee atum pen Karbi Anglong Live aphan nangkepachinidun alamthe lapuson henlo. Pen itum Phongjangre arat along don 44 an hemrit kaheno bangso tomon langno nanglut pen ajok hemrit kanahok dolo, lasi itum asar Mongol Sing Timung sitame itum aphan nangkanghon kajinso, lasi labangso atin sitame itum aphan pinangpajirponlo, lasi laso bangso atin abangke pini itum a chairman sir pensi ronponpo. Itum kachinghon nai, ilitum aphan nangkerap nangkepi pajir kethe nai, ilitum kachinghon nailo. EM Mongol Sing Timung alangliphan sitame ilitum choningri pilo rat atum aphan. Lapen alangli ta nangkanghon pen nangchemathalo, non tingrang sitame alangli nangchepilo. Lapen alangliphan sitame chorore un-e nelitum Phongjangre ahavar sitame, lapen alangliphan kachoro parpiklo. Hem asarnung kerap kepajirpon amei along Mongve Pator Media in Charge Socheng Tisso, dunmeiphu District Committee BJYM, Local Committee pen meiphu Weldon Terang, Mongve Teron anparta rong asar Khorsing Tokbi atum chetongdun. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.